Talakad tamu pu. O ling tanda na ning kurus, a kematayan nang Jesus king sala mu, kinatbus king lagyu ning Ginung Dios, king sala ba keng mikabus. Uli tamu mete ya, e sukat mate't Dios ya pepailas at pepamura king kurus pepaimate ya. Uli ning lugud na't sinta, Ginung Dios a Ibpa ku, ngeni pakiramdaman mu ini nang panalangin ku. Keka pu pamanyaus ku ing gula ku patulan mu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniting pamanalangin tamu at pamanuki king Ginu tamung Jesucristo, king dalan ning krus, ipalad tamu kaya ding kekatamung makasupabaling kayadwanan. Iyabe tala naman karing kekatamung panalangin ding kekatamung kapatad a miras ning sakit pauli na ning COVID-19 virus. At antimurin ding kekatamung kapatad, kakaluguran at kakilala a meyangu na bie pauli na mu naman ning mesabing virus. Yagkas ta ngeni miyagnanagna ning kapanisian, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangamatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. Mapamakalulung Dios Ibpa, antabayanan ke ngeni ing kabanal-banalan mung Anak king dalan ning Kalbaryo, king maragul a kapakumbaban, at yayain ku pu keka ing kasakitan, lasa, pati na ing mal nang daya, maging bayad na sa ning maragul kung kasalanan, at pekabayad ning utang da keka ding mal dang kaladua king purgatoryo. Pagnasan kung numabang king indulhensias a pagkalam ning Santo Papa karing darapat kaniting banal a dapat, At ika pu, Indu ning lungkut at kasakitan, itapuk mu sa kening pusu ku ing kapanamdaman king lugud mung minantabe king kakamal-kamalan mung anak keting kapait-paitan a dalan. Yanasa. Aku i Poncio Pilato, presidenteng makatuklo king Santo Romang Imperio. Ini na ing atul ku anyo kening Jesus Nazareno. Ngeni tinang sentensya ding pontifices binye ra, tinilmid, pigpirman ku ya. Ing king kurus mipaku ya king siudad mi, milimbun ya. Ing mumunang istasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule, keting mumunang istasyun, gunaman mu bininyagan king detang taksil a Judios, kaybat deng bitbat king maragul a sengilan ing Ginu tamu. Dela re king arap nang Pilato, at iting tampalasan a ukum, inatulan neng mate ing miglalang king bie. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat mung birian, birian mu ing miatulan kang kamatayan, uli ning kasalanan ku. Ipanigapu ku keka, king ipatawad mu sa pu kaku ing sablang kasalanan ku. At king aldo ning pamanukum, iligtas mu ku ketang dusang alang kapupusan. Yanasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikakasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Agad pin, linwal da na ya itang kurus a sidya ra kang Jesus a mibabata. Ding tau maligogo la, lalbe ketang kamuranan. Agad da ne ping timpak king pago ning Dios Anak, pawang late ampong sugat. Dinuku ne mang sinuklab, pawang piaku nang tinggap. Ing kaduang istasyun, ing pamamusan nang krus ning Ginung Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kaduang istasyun, gunaman mu bininyagan Detang tampalasan a Judios, pepapusan de king pago ning Ginu tamu, itang mabayat a krus a pipakuan da keya. Panalangin. Ginu kung Jesus, ampat piyaku meng pisanan king maragul a tula ing krus ning kakung kasalanan, ipanigapu ku pu keka king pagkalaman mu ku sang kapibabatan a lub king pamagdala king krus ning kasakitan ku, kaba ning bie ku, uli ning sinta mu. Ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampong ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Keti abigsu ke patdan, melilyu ya ing Dios Ama, ing pawas na taligisan, dayang kabantu na ing lulwal bang kene wari bilang Kristianos, tumangis na ka, dumame ka king lasa na niting Ginung mibabata. King asyas kumaul na ka i Jesus a lilan mu ya. Ing katlung estasyun, ing munang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting katlung estasyun, gunaman mu bininyagan, king ing Ginu tamu misubsub ya king gabun, king pamagdala na king krus uli ning beyatan. Panalangin. Ginu kung Jesus, ngening misakab kang mangayna, at mayalang sikanan tupad king katungkulan ku, panigapu ku keka king italakad mu ku sa pu, at pasiknangan king mal mung grasya, ba keng asundung dalan ing kakung krus, king pamanupad ku king mal mung kaburian, angga king kamatayan ku, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke sa ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ngana ning Birhen tatangis, king sukal lub nang e mu dit, O Dios kung malamlawit. Iti kamate kung pilit, nung waring e ra kayakit. Tangis na kasindak-sindak ning Indung Birhen a maslag, lalu't e ne makayagkas king lungkut nang e mu ditak ketang lalasan nang anak. Ing kapat a istasyun, ing pamisalubung di Jesus ila ning mal a indu na. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapat a estasyun, gunaman mu bininyagan king ing Ginu tamu, king panlakad nang mamusan krus, asalubung ne ing mal a indu na, at king pamilawayan da, menamdaman lang mislang sakit da ring pusu da. Panalangin. Ginu kung Jesus, e mu pu sa keka, nune pati kang indu mu, meging sangkan na ku ning kasakitan yu, king kapaitan ning bie ku, ipabal mu sa pu kaku ing manakit kang indu mu, ban king mal nang arapan, miyatdanan kung sikanan. At ika pung indu kung malumbe, patawaran mu ku, at e kakawani kaku kapilan man, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Malagwa menintun la, sumaup ke ya Magdala, agya mangupahan da, in agad pin menakit la karin sirin, e tau ya. Ing lagyu na niting tau, iya i Simon Cireneo, iyang sinaup kang Kristo. Melugud-lugud yang tutu ing kurus pisan neng sepu. Pamanyaup nang makanyan, agyang sinaguli mu man, mekanono, mekapaldan, kang Jesus a Ginu tang ngan king mabayat nang daralan. Ing kalimang istasyon, i Cireneo seupan ne i Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kalimang istasyon, gunaman mu bininyagan king ding masangil a Judios, pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo king pamagdala king krus, uli ning takut dang mate ya king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king ilugud mu sa pu kaku ing maging Cireneo mu ku. Sumaup king pangakabus ding tau, aku ing Cireneo ring malungkut, pakakalulu at magkakasakit. Pakayanan ku ing kalukan da, at ika naman sa pu ing kekaming Cireneo, ba keng manatili king kasuyuan keka, kaba ning bie mi, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipaumatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing paumatawad mi karing mikakasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Amen. I Veronica, kanita misdan ya i Jesus kaniting lage na, ing pusu na melunus ya. Ing panyung pupuntukan na, inagad pintiklip na ya. Inyang ibat nang merapat, itang mepulis nang pawas, mekapaldan, mekamasmas. Ngana, iting lub mung mayap, Ginung Dios, ya nang munlas. Ing kanam a istasyun, ing pamamulis nang Veronica king lupa nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kanam a estasyun, gunaman mu bininyagan. King i Veronica, panakit na kang Jesus mamusan krus. Pakang king pagal na, mengap mung alipugpug, pawas, at lura ing mal nang lupa. At king mitmung lunus na, leko ne ing bungbung na, at pinulis king lupa nang Jesus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king ilimbag me sa king pusu ku iting mal a larawan a likuan mu king bungbung nang Veronica, a pinulis na king mal mung lupa. Ba nung miparati ing pamigaganaka ku king sablang kasakitan a pibata mu uli ku. Miyagyag ku naman sang mibata king uli mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu. Sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Miyumanuman yang misubsub, kadua na nang pangasubsub kanitang kabanan ning krus. King gabun ya guyud-guyud pamamusan na ning mengabus. Karin milarawan mipuk lupa na't palad ampong tud. Gagalgalen e mikimut. Kanitang batu mipulpuk, karin ya mitud mingudngud. Ing kapitung estasyun, ing kaduang pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, tinabus mu ing yatu. Pamibule, keting kapitung estasyun, gunaman mu bininyagan, king keti king pasbul ning Bikarya, misubsub yang kadua ing Ginu tamu king gabun. Uling tutu neng mangaina at misasakitan king bayat ning krus. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king agyamang misakab kung maralas king dalan a tuntunan ku, e mu sa pu paimbulisan, at e mu ku pabren makaparagsa. Pibatan mu ku at pakaluluan, pasiknangan mu ku, at saupan bakung tuki keka, siping ning kekang krus, sianasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Inyang lalasan ne king sakit, tinalanga ya ke alang ikit, ding mal dang keya manangis. Atalastas na't amasid, gula ra keya e mudit. Ne yu ke kung damdaman, ining yawad kekayu ku yara lo anak ding memalayan. Ngana e yu ku tatangisan king lasa ku't kamatayan. Mayap la palad a lawit, deta ning e pa mibait king bara na mangeyakit. Ita ning mayubung sakit, tutung makapangiligkig. Ing kawalung estasyun, ing pamakisabi nang Jesus karing babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inakbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kawalung estasyun, gunamu nu bininyagan king ing Ginu tamu, pematulan no reng babaing tatangis king lasa na at ngana karela, Babaing anak ning Jerusalem, e yu tatangisan ing kamatayan ku, nune ing tangisan yu ing kasalanan yu at ing karing anak yu. Panalangin. Ginu kung Jesus, a king busal nitang e pasabing kasakitan mu, penaralan mu deting babaing magsalbat king lasa mu. Ibie mu sa pu kaku ing lua ning mataktak a pamanisi king kasalanan ku, bayang luminis ing kaladua ku. Bang keta, nung malinis ne, numabang ya king alang anggang tula, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ring sala mi keka, anti ning pamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Nanu ta inyang miras na king Kalbaryo, payaptas ya, ume alas 12 keta. Katawan na gagalgal na king maragul a pagal na. King sakit ning pamailasa, bang kene waring mistula iting Ginung tamung sabla. Miluntung misubsub ya katlung pangaragsa na. Jesus, tinalanga ya, banua menalangin ya, Ibpa Dios, Ibpa ku, ngana, kanaku lingun ka sana kamatayan ku miras na. Ing kasiam a istasyun, ing katlung pangasubsub nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kasiam a istasyun, gunaman mu bininyagan king keti ing katlung pangasubsub ning Ginu tamu king gabun, king pamagkapilit nang bisang talakad. E na arapat, uli ning bayat ning krus, at misubsub yang pasibayu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, nung malyari sa pu, iligtas mu ku king maragul a ligalig at kasakitan. Dapot nung magbabie mu pu kaku ing nanumang kasakitan, uling ya ing mangaintulid king dakal kung kasalanan. Saupan mu ku king mal mung grasya, at italakad mu ku kening kaynan ku, uli ning sinta mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. King pamanlubas da keya, miragdag ketang sakit na, sugat la te king balat na. King keyang imalan dinta, minusigin yang lubasan da. Karin ngan mengabayu ngan, sugat nang alang pilatan, seria re waring tune. Pengili sablang katawan, daya na sa sagyesengan. Ing kapulung istasyun, ing pangalubas nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting kapulung istasyun, gunaman mu bininyagan king detang mangarok a Judios, linubas de ing Ginu tamu king arapan ding dakal a tau, karin king bunduk ning Kalbaryo. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka, king pagkalaman mu kung sang maragul a pamiyaku king kalukan at masapsap a pamisakwil king bandi keti yatu. Anti ning ika pu, tinulut mu ing linubas da kang alang lunus detang tampalasan a tau. Mabiasa ku naman sang maglubas king bageng milalalu at dapat a pamikasala, king uli mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi kareng mikasala kekami. Manga e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king sablang marok. Amen. Ing malaki yang katawan, anti nang bitasang bangke babo ning krus, makatangtang, e ra ne pepakaluluan ding Hudiong tampalasan. Ing krus sigmit deng binuat, king gabun de la reng tinas, karin da ne pintelakad. Binigla deng sinaldak, butul na keta mengayawat. Ing kalabing metung a istasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamibule. Keting kalabing metung a istasyun, gunaman mu bininyagan, king keti ro pinaku king krus ding bitis na at gamat Jesus. At penamdam ning mal a indu na king mumunang pukpuk ning martilyu, mighimate ya king lungkut na. Panalangin. Ginu kung Jesus, agyang atiu ka makapaku king krus, mitmung kamuran at mengasira katawan, papasyag ku king ikang Dios ku, ikang Ari ku, at ikang menatbus kaku, antimong Dios ku. Sasamban da ka king mabie kasalpantayanan, antimong Ari ku. Gagalang da ka at yayain ku keka ing sablang atyu kaku, antimong menatbus kaku. Palsintan da ka king mabilug kung pusu, at magdaun kung lubus keka, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Pangayari na pin nita, Kristo, kapitung sabi na dingdung na ne ing buntuk na, karin meutas ing bie na, ya na ing pangamate na. Oras na ning alas 3, aduang kuarto ing igit, gatpanapun aldo Biernes. Karin meutas mepulid, bie nang Kristo keti sulip. Tutu ing lugud na't sinta, king pamanyaklung na kekata, pigaganakan ta sana ita. Ingatan ta ing lugud na, ba tamung dasan ing ligaya. Ing kalabing aduang estasyun, ing pangamate nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-12 estasyon, gunaman mu bininyagan, nginyang makapaku ne ing Ginu tamu king krus, ding marangang Hudios binangun de ing krus at king pangabulusuk na king gabun, mengayat-yat ya ngan ing mabilug nang katawan. Panalangin. Ginu kung Jesus, mete king krus king uli ku, liguran mu ku pung maigit king keka, uling mebisa kang mete ba mu kung akabus. Ilugud mu sa pu kaku ing mie kung kasuyuan keka, mate king sinta mu, mate king kaburian mu, at mate kayabe mu king kekang krus, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni, ampo ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke sa paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Ginalang lang siniklaud, dinuku arap nang Jesus, eran sinin, dire king gulut, eran na karelang tipuk, penikanang Nicodemus, lius da ne pinatbeba, malabang kening mengawa, ing sugat na e mistula, mebalag la ngan a lua, detang makakit a malda. Kinaul pepakamalan i Jesus ing Virgen a mal, king salu ne pekarampal. Ing inawa na kepatdan mebungsul mi uman-uman. Ing ka-13 estasyon, ing pangakuldas ning bangke nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-13 estasyon, gunaman mu bininyagan, king di Jose ilang Nicodemo, kildas de king krus ing mal a bangke ning Ginu tamu, at ing mapaglunus nang indu tinggap ne karing takde na. Panalangin. Ginu kung Jesus, a mete king uli ku, sasamban ke pu at gagalang ing kakamal-kamalan mung katawan, a makahilig karing takde ning mapamakalulung indu mu. At ipanigapu ku keka, king pagkalaman mu ku sa pung mataktak a pamagkalungkut, king dapat pamipasakit keka, at kang indu mu, uli ning kasalanan ku. At luguran mu ku sang grasya, ba kung alarin ing bie ku, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. E mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Biniliran ne pin layun ing kabaung ning menyaklung ketang makasadyang aun. Timbunan da ne man layun ketang batung misnang dagul. Ba ita ngang bininyagan, maus pasalamat ta ngan, tumawad mi uman-uman king depat tamung kasalanan, inya mete yang makanyan. Ing ka-14 a istasyon, ing pangakudkud ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule. Keting ka-14 a istasyon, gunaman mu bininyagan king keti ya mikudkud ing mal a bangke ning Ginu tamu. Panalangin. Ginu kung Jesus, ipanigapu ku keka king pagkamalan mu ku, ku sana pung grasya ban makidame king lasa mu, at nung miras na ing oras ning kamatayan ku, malyari ku na ku naman sang lumabang king ligaya mu, king kekang krus yang mag-ari king bie ku, at takap kaku king pikutkutan ku. Ban kung subli mie at mangintulid lungub king kayarian mu, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi, a atsu banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamatawad mi kareng mikasala kekami. E mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Domingo ping munag-munag, alas 5 na ning abak, mebus ne ya ping mebuklat, sepulkru na ning Dios Anak, sinikat ligaya't aslag, magbandilang magtagumpe, tutu ya ping makailo, e re sukat a tangalan ding tau ninu ya pa man, pablasang Dios yang tune. Ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, Kristo, at layun pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, sinatbus mu ing yatu. Pamibule. Wawakasan taya ing pamigunam king pangasubli nang mebie ning Ginu. Agkatan na katamung e ta manatili king kasalanan, kalupa ning Ginu, bumangun tamu king pangalugmuk at italakad ya ing bie Kristiano. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sanang ikaming migunam king kasakitan, kamatayan, at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnuan kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upaya a tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampon misan metung kekami. Mikasikanan kami sana at upayang miyatad king keyang lugud ampong kapayapan karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti ing aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, manggaman king alang angga, ya nasa. Ginu kung Dios, mikasala ku pu, sisisi kung mataktak king pusu ku, pakaluluan mu ku. Ibpa mi atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami deng sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Panalangin nang San Ignacio. Kaladua nang Kristo, pabanalan mu kami. Katawan nang Kristo, ikabus mu kami. Daya nang Kristo, pasawan mu kami. Danum king katalandikan nang Kristo, linisan mu kami. Lasa nang Kristo, pasiknangan mu kami. O mayap a Jesus, pakiramdaman mu kami. Kilub ning sugat mu, isalikut mu kami, e mu paintulutan ing mikawani keka. King marok a kasalang, ipanlualu mu kami. King oras ning kamatayan ku, ausan mu kami at saupan mu kaming lumapit keka. Para kang purian, kayabe ding kekang santo, mangga man king alang angga. Ya nasa. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, patawaran mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekaming masampat a kamatayan. Manalangin tamu. Ginu ku, ampat mung birian mu king kabanal-banalan nang daya ning bugtung mung Anak, pabanalan me ing krus a penatbus na kekami. Ipanigapu mi pu keka, king pagkamalan mu mitmung mitutula, king pamanampun mu, detang ngan magkapilit mu rin at parangal king mesabing krus, uli nang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Keka. At bendisyunan na kayu ning lubus a mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, ing Espiritu Santo. Amen. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun king bie ku. Bilang balayan a mitipun para kaniting kapagmasusyan, pakisabi mi pu, pakisiguraduan ing isulat karing kekatamung contact tracing forms ing kumpletu ampong updated a detalye. Deng kekatamung seat number, pakapaskil la king lalam da ring kekatamung luklukan. Antimurin pu, paganaka mi na isulud tala pung masalese ring kekatamung face mask ampo ring kekatamung face shield anggang mayari ya pu ing misa. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu pu ngeni, ba tayang pasamban, purian, at pasalamatan ing malugud at mapamakalulung Dios. Kaniting Santa Misa, pasalamat la pu ding makatuki. Para king kapasalamatan da pu di William Yao, the family of the late Felicidad Mananzala, Waldorf and Rosal family, Florentina Alves, Adier David, Zenaida David, kang Mr. Juanito and Mrs. Marcelita Pascua, kang Mr. Johnny and Mrs. Lisa Pascua, Jenna Alexa Pascua, Zamboanga, kang Joan Pascua, Mr. Hiner and Mrs. Jean Pascua, Sampang, kang Jessica Pascua, Vernon Victor Young Jr. and family, kang Eileen and Nestor De Jesus and family, Noel and Natralyn Logan, kang Rene and Lourdes Arcilla, Lauren and Mike Ryan, Corpins family, Collier family, Antonio and Norma Serrano and family, kang Roman and Zeran Calange family, kang Jose James and Saria Falta Cassidy and family, kang Gilbert and Mylene Payad and family, kang Remedios Young, ampo kari Abelina and Banala and family. Para king pisikal ampong espiritual kapasalamatan dari Apung Piu and Imang Auring Bituin and family. Para king kapaldan, pamikakatawan ampong espiritual nang Makayla Faith Cassidy. Antimurin, para king kayadwanan da at pamanantabe ning Banal Espiritu dari families and friends of Father Nolly, Father Meg, kang Father Mark, Father Marvin, karing HRP staff and mandated organizations, kang Rodolfo and Vice Governor Lilia Nanay Pineda and family, kang Governor Dennis and Yoli Pineda and family, Rosel Pineda, Sel Puno, kang Cecilia and Miguel de la Castro, Alan and Edna Vitug and family, kang Francia Mañalac, Grace Santa Ana, Joel Santa Ana, kang Juan Jose Santa Ana, Seaman Daniel Christian Hart, kang Noel Manangkil, Josephine Gonzalez, Marian Manangkil, Gina Bituin Grabarski, Cambio Bituin, Aurea Montalvo, Joser Quiazon and family, kang Gerald Quiazon and family, James Quiazon and family, kang Gina Grabarski, Agnes Pangan, ampo kareng Grabarski family. Para karing malagwang kapaldanan da di Herminia Reyes, Ashley Maria Kalingo Boyle, Priscilla Prezas, Emmanuel Buan, kang Arnel Buan, Richie Pablo, Janelle Lingat, Katrina Lazarte, Grisel Sanchez, kang Janet Zenon, Clara Tulio, Faith and Grace Gatbunton, ampo kari Estrella and Rigel Ignacio. Ganakan tala naman ding kaluguran tamung meyangu na bie, lalung-lalu na diri Teresita Wilkerson, Johnny Uy, Aurora Nepomuceno Valdez, Ricardo Tan, kang Monsignor Cosme Bituin, Monsignor Andres Bituin, Jose Joaquina Bituin, Antonio Dizon, Lourdes Dizon, kang Engineer Pete Tolentino, Rodrigo Wong Gonzalez II, Alfonso Wong, Emilia and Santiago Gonzalez, kang Francisco and Francisca Di Choco, Natividad Di Choco, Josefina Di Choco Tolentino, kang Alfredo Chow, Chua Tang Eng, kang Yao Bun Keng, Edward Yao, Santiago Tay, Antonio Reyes, Maximo Chow, Simonia Corazon, Josefa, Vicky Manili, Abraham Tayag, Eugenio II Suarez, kang Manuela Suarez, Jose Sensing Suarez, Adoracion Tayag, Renato Tayag Sr., Josefia Suarez, Casimiro Meneses, Agapito Meneses, Conchito Reyes, Reynaldo Reyes, Felipe Buan Jr., kang kareng soul nearest the gates of heaven, Manaloto Gueco, Carlito Mendoza, Jaime Velasquez, Gregorio Marquinez, Jose Marquinez Sr., Karine Suarez Dizon, Miriam Wong Gonzalez, kang Dr. Antonio Guzman, Wilfredo Willie Concepcion, Helenita Mendoza, kang Dencio Mendoza, Carmel Macaspac, Norberto Tinio, Lea Tinio, Conrado Tinio, Helen Tolentino, Gloria Santiago Tongol, Adoracion Yap Tongol, kang Dominado Tongol, kang Kit Jerome David, Rick Matt Pineda, kang Marcianito Ador, Francisco Sun, Flora Sun, Leonardo Cortez, Ricardo Bermudo, Victorio Bermudo, Leocadia Bermudo, Remedios Balatbat, Renz Ryan Marguez, kang Ernesto Angeles, Crescencia Mangila, kang Amado Mangila, Benjamin Sarmiento, Ofelia Sarmiento, Ezekiel Manaloto, kang Carlos Sanchez, Angela Paras, Felipe Tan, Primitiva Tan, Angelito Tan, Pablo Espiritu, Lucia Espiritu, Juanita Espiritu, Loretta Menezes, Silvestre Balatbat, Pepper Manuel, Charlene Joy Chua, Maximino Tuazon, Aurelio Tuazon, Lutgarda de la Cruz, Christopher Dantes, Saturnina Dantes, Juan Dantes, Vicenta Basa, kang Edelwina Basa, Apolinario Basa, kareng Corpins family, Colio family, Enrico Sangil, Mirna Osayan, Gerardo Wangag, kang Pedro Olanda Jr., Marino Dante Henson, kang Zenaida Henson, Anasia Nagpil, Crispulo Pamintuan, Francisca Pamintuan, Marcelina Torres, Maribel Lazatin, Demetria Singian, Lolita Guarino, Benjamin Macapagal, Francisco Villa, Christopher Dungca, Nestor Dungca, Estrella Dungca, Rosalina Henson, Fausto Henson, kang Cynthia Henson, Gloria Dungca Serrano, Leonila Walila Dungca, kang Edwin Flores Dungca, Elvira Malyari Bondoc, Don Firio Tolentino Bondoc, Remegin Tayag Malyari, kang Mamerta Guillermo, Julieta Guillermo, Roosevelt Young Sr., kang Micaela Marcos, Ernesto Guillermo, Eduardo Guillermo, Fortunato Torres, Minerva Nakpil, kang Sharon Nakpil, ampo kang Carmen Sanchez. Pangadi tala rin ding sablang kaladua, lalung-lalu na ring mangailangan king pakalulu ning Ginu. Ing magmisa tamu pu, i Reverendo Padre Mark Christopher M. De Leon. Anting metung a balayan ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Espiritu Santo. Amen. E kinilus laban king tinumbuk keya, e ne tikpan ing lupa na laban king pamaglibak da at pamagpalmura. Ing dibinu nang kapibabatan mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, uling maralas tayang gilutan i Kristo, ban arapan ding pansarili tang maimut a kapagnasan, mitmung kababan tang aduan ing kapatawaran ning kekatang Talapagligtas at Talapangabus. Ba tang maging karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian, magkumpisal ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli na nita, ipanigapu ku kang Santang Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, king kaligtasan a kekang belangkas, ing Anak mung Jesucristo tinggap ne ing krus, at linigtas na kami king upaya ning kasalang. Ngeni, mirarakayan kami king ligaya ning keyang pamanyubling mebie, uling mabibie ya at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Tiru na ku ning Ginung Dios nung nanu ing sukat kung sabian, ban apasiknangan ku la ring mibabayatnan. Dirinan na kung sikanan balang abak, ban itang turu na kaku, kakung pakiramdaman. Dininan na kung pamanalastas ning Ginung Dios, at e ku linaban o ginulut king Ginu. Inarap ke ing gulut ku karetang mamatbat kaku. E ku la sebatan inyang inusultu da ku, inyang sepulyut da ing balbas ku, at pigluran ing lupa ku. Dapot ing insultu ra, e na ku ananu balang, uling ing Ginung Dios yang kaku babie kasaupan. Siniknangan ku ing lug ku, ban apibata ku la. Balu ku king e milako ing kakung dangalan, Uling ing Dios malapit ya, at patunayan na king ala kung pamikasala. Ating masikan a lub bisang mandalum kanaku? Paburen yung munta kami king husgadu, pabustan yung karin misampang demanda. Ing Ginung Dios, ya ing mismung magdepensa kaku, ninu ngeni ing makapatune king mikasala ku? Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King uli mu, inunsultuan da ku, at tutu kung mengapakarine. Mengari kung aliwang tau karing kapatad ku, anti kung dayuan karing kayabe ku king bale. Tiktak karagul ing pamagmalasakit ku king bale mu, balamu api a mikakalu ku king pusu ku, king pamaglibak da keka, kanaku digpa. Ginu, uli ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. King pamaninsultu ra kaku, mispak ya ing salu ku. Tutu kung ala nang akarapat, kalungkutan ing atyu kaku. Manintun kung dumame kanaku, dapot ala metung man mamatula kaku, ala kung atagpuan. Anyang danupan ku, lasun ing karelang dinwang. Anyang mawak ku, ing binye ra, inuman a maslang. Ginu, uling maragul ing lugud mu, pakibatan mu ku. Ing lagyu ning Ginu, king kanta kaku yang purian, parangalan ke at pasalamatan. Panakit ding melipit kaniti tumula la, at ding king Dios sasamba, mipasiknangan la. Uling ing Ginu yang pakiramdaman ing singsing ding atyu king pamangailangan, at e na la lakwan detang kaluguran na atyu king sukulan. Ginu, uling ning maragul a lugud mu, pakibatan mu ku. Purian taya ing kekatang Ari, yang bukud pepakit pakalulu para kareng kekatang kasalanan. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kanita ing metung karing 12, itang milagyuan Judas Iscariote, mekikit ya karing pamuntuk da ring pari, nganang kinutang karela, "Nanung ibie yu kanaku nung saupan da kayung makarakap kang Jesus?" Beyaranan deng 30 salaping pilak. Manibat na kanita, Menuntun neng oportunidad i Judas ban apagtaksilan ne i Jesus. King mumuna nang aldo ning piesta ning tinape alang lebadura, linapit la ring alagad nang Jesus at ngarang kinutang, "Nukarin mu buring isadya mi para keka ing apunan na ning pamaglagpus?" Nganang mekibat karela, "Puntalan ye itang metung a tau king siudad at sabian yu kaya, 'Ing Maestro sasabian na, ing oras ku miras na. Buri kung pagselebran ing pamaglagpus king bale mu a kayabe ring alagad ku.'" Depat da ring alagad ing penabilin nang Jesus karela at sidya ra ing apunan para king pamaglagpus. Inyang mebengi na, linukluk yang mengan i Jesus a kasulud da ring 12. Nganang Jesus kabang mamapun la, "Ing katutuan sasabian ku kekayu, pagtaksilan na ku ning metung kekayu." Mebalisa la lub ding alagad kaniting sinabi nang Jesus. Ing metung at metung karela kitang na, "Ginu, aku?" Mekibat ya i Jesus, "Ing mitiltil king tinape na king pinggan abe ku, ita ing magtaksil kanaku. Arapan na ning Anak ning Tau ing kamatayan na, antimo ing sasabian ding kasulatan, dapot makalunus ne itang taung maging kasangkapan na ning pamagtaksil king Anak ning Tau, mayap pa ing e ne mibait." Kanita i Judas, ing magtaksil kang Jesus, migsalita ya, "Aku galang ing amanuan mu, Maestro?" Mekibat ya i Jesus, "Ika na mismu ing sinabi." Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. King kekatamung kaluguran a kura paroko, i Among Noli, mayap a gatpanapun pu kekayu, Among. Kekayu ngan pung kakaluguran, deboto, at laging manalangin kambe mi keti king parokya ning Santisimo Rosario de Naval de Angeles, makatagun ngeni at karetang makatagun via live streaming, mayap a oras pu kekayu ngan. Nung apansinan yu pu, karing milabasan a aldo, metung a lagi tamung apapansinan, manibat nya Lunis, napun anggang ngeni, ing homilya medyu makaba ya. At pauli ning makaba ya, apin ini ing amanuan tamung Lenten Recollection keti parokya. At bayu taya umpisan ing para kaniting aldo, medyu mag-review tamu pa pung bagya. Bang ta akit tala reng mie ing koneksyon dareting atlung aldo. Inyang mumunang aldo, penimunan na pu ning kekatamung kaluguran a i Among Marvin, ing keyang meging topic at bunga ning keyang pamag-reflect, misentru ya king pabanglu. Pota kasing pisasabian pabanglu, sisingalngal, siningalngal, memau ing buung lugal. At potang pisasabian pabanglu, adwa tambing ing pipipilinan, mabanglu o mabaluk. Potang sasabian da ing pabanglu, mabanglu ya, mali ya. Potang ing pabanglu e makanta kabanglu, mura ya mu. Anti mu rin king dapat tamu anting tau. Istung darapat kang mayap, Mabanglu ka. Istung ali, manugse kang kasiran, e ka mabanglu. At napun, kaduang aldo, dimdam taya ing pamigunam a dinake nang Among Meg. Makapirakil ya ketang karanasan nang Jesus a mipagtaksilan. Jesus, pigtaksilan neng Judas at pinggulutan neng Simon Pedro. Antimurin, i San Jose penamdaman na, na balamu mipagtaksilan ya mu naman, inyang abalu nang makilaman ne i Maria. I Judas migtaksil ya, dapot e ya sinisi lubusan. I Pedro, tinakwil ne i Jesus, dapot ngana pin ning Ebanghelyo, sinisi ya at menangis yang kapait-paitan. King keyang pamanisi, mibalik ya kang Jesus. At nung pakalawen ta ne man i Jose, i Jose bista man balamu mipagtaksilan ya, pauli ning pamipatilip ning anghel keya, tikian, pekiramdaman ning Apung Ginu, at ing keyang planu ning pamagligtas yang meyakit antimong planu na mu namang Jose. Pabanglu, mipagtaksilan, at ngening kakatlung aldo, umpisan taya pasibayu ing kuwentu nang Judas Iscariote. Ing kuwentu na malyari tamung kutangan, maikwenta o makwenta? Ang kwento, maikwenta o makwenta kaya? Nung apansinan yu mu naman pu, kaniting atlung aldo, pilmi at lagi yang atyu, masasambit la lagyu i Judas. Consistent ya manibat Monday, Tuesday, angga na ngeni. Kaniting katlung aldo, pagumasdan taya at balikdan pa mu ing kuwentu nang Judas anyang Lunes Santo. Ing pabanglu a pinulis nang Maria king kabitisan nang Jesus. Nanung meging reaksyon nang Judas? Agad yang mangwenta. Agad nang akwenta. At king kwenta na, 300 a yeldo sweldu ing katumbas na ning pabanglung mitugtug king kabitisan ning Jesus. One denarius is equal to a daily wage. So, ita pa mung pabanglu nung pakalawen tayang miyamas-amas, istung apamisali me, halus agyang pabanua kang e magobra, okay na, uling ita ing ayabli mu. Pwede tamung sabian, i Judas, medyo praktikal yang bagya. Praktikal ya mu uling sayang ya pin naman. Mal yang laru, mal yang pabanglu. Agad na mung sasabian, sinabi na ban kanita, ing abli gamitan da na mu pamie para karing pakakalulu. Kasanting a parasan, kasanting a tagimpan. Dapot, king gulut na nita, ating marok a kapagnasan. Nganang sinulung San Juan, sinabi na iti e uling atin yang malasakit karing pakakalulu, nune uling mapanako ya, ya ing terserero da at kukupit ya karing salaping ingatan na. O yan ing mumunang kuwentu tungkul kang Judas, ing kuwentu na magkuwenta, ing kuwentu na makakuwenta. At lawan taya mu naman i Maria, kinangwa yang kapitnang litrung mal a pabanglu, purung nardo. Kiskusan ne betis i Jesus at pinulis na la deti king buak na. King kuentu nang Maria, kuentu yang may kuenta. Ating metung a kasabian nganang sasabi, "Great lovers are great givers. Great lovers are great givers." Uling mekad oyta ing lagi nang isipan Maria, Jesus, mas mal ya pa kesa king pabanglu. I Jesus, mimigit ya pa king singalngal na ning pabanglu a mebau king buung lugal nung nukarin la. Inya ing lawe nang Maria, ing keyang kuento tungkul kang Jesus, kuentong may kuenta. Because Jesus is worth it. Masampat at migit ya ulaga i Jesus para kang Maria. Maybe she have felt moved, transformed, and touched by Jesus' action, words, and deeds. Inya, kaluguran kung kapatad, antimong paganaka kaniting aldo, ing mumunang puntu apin ini. Ing kuento na may kuenta, mayayakit ya ketang taung biasang lulugud, babie ing e gana-gana, e manguenta, babie na ngan. At pwede tamung sabian, king kekatamung bie, makananu tamung apakit, nanu ing pamantayan, makananu tayang lalawen ing bage-bage, istung mamie tamu. Mamie ka ba uling sobra-sobra ing atin ka? Mamie ka ba uling e me buri inya babie me karing aliwa? Paganaka kaniting aldo, nung ing kekang kuentu buri meng mikakuenta, pamie mu itang the best. Pamie mu ita mu namang buri mung tanggapan. Pamie mu anggana king ing keka mawala. Uling ing taung memie, agyang kapilan, e ya kekisanan. Kuento na may kuenta, biasang lulugud, babie na ngan. Kadua, ing kuento nang makuentang Judas, masabal. Oneng ing keyang masabal, meyakit king pera. Te wari atin pung kesabian nganang sasabi makanyan, "Buti pa ang pera may tao, pero ang tao wala namang pera." At potang daramdaman taya deting amanu, mayayakit mu naman ing kekatang panlalawe king bie. Uling istung makanyan ing panlalawe tamu king bie, e gana-gana ating kapalit. Mag-obra ka, uling atin ka sweldung tanggapan. Istung mig-overtime ka, ala yang bayad, OTY ya mu, e mu ne ulitan. Kasi agad dang sabian, sayang ang effort. Makuenta tamu neng kai, buri tamu ing e gana-ganang okay, e gana-ganang papuri, tatanggapan tamu ngan. Maging makuenta tamu, potang ing lawe tamu, itamu namung ustu, itamu nang masalese gagawan. Akalingwan ta lang pansinan detang kayabe tamung mag-obra, detang kayabe tamu na kalupa mu, babie da ngan. At king mebasang ebanghelyo, lalarawan neng San Mateo i Judas anting memisali kang Jesus. Memisali, uling beyaranan deng 30 salaping pilak, 30 pieces of silver. Imagine, ing kuwentu nang makuwentang Judas, pemisali ne ing kakaluguran na. Ing kuwentung makuwenta nang Judas, ing linugud keya, ing binalik na, e masanting. Ing linugud keyang tutu, piglibakan ne. Uling meging makitid ya ing panlalawe nang Judas, uling mesilu ya king pera. Pepaisambut, pepailalam ya king upaya nang Satanas. Meging mababo ya ing keyang lugud, uling e man migyamut king keyang pusu ing pamanuki na kang Jesus. Ing pamanuki na kang Jesus meyakit king angga ya mu king kuwenta. Angga ya mu ketang akakit at akakwa na. Istung e ne ayakwa, lakwan ne. At potang pisasabian naman, masabal kareng kaparang tau, mekad oyta ing pakalawen tamu, antimong kuwento na tunay na may kuwenta. Biasang magmasabal kareng kaparang tau, papakit lugud alang kasimpara kalupa ning king Dios. Ngana pin, luguran me ing kapara mung tau kalupa ning lugud mu king kekang sarili. Uling istung liguran me, migmasabal ka king kekang kaparang tau, king Dios mu naman kaya mu depatan ita. Inya, kaduang paganaka kaniting aldo, ang kuwento na tunay na may kuwenta, masabal kaparang tau. Masabal kaparang tau. Uling king kekang pamagmasabal, masanting ing maging bunga na. Nung tune kang magmasabal kaparang tau, mayap ing parasan ning kekang panyaptan. Katlu, agad nang sasabian, manintun opportunity. Kaybat nang minta kareng eskriba, kareng chief priests, kayari nang tinggap ing salaping pilak Judas. Ngana ning ebanghelyo, manibat kanita, menintun neng oportunidad ban apagtaksilan ne i Jesus. Ang kuwento na makuwenta ni Judas, opportunity grabber to take advantage. Opportunity grabber to take advantage. Ang masaklap pa, si Judas na tinrato bilang isang kaibigan, isang disipulo, siya rin ang nagtaksil kay Jesus. Si Judas na minahal ni Jesus, tinuring na di iba sa kanya nang dahil sa pera, dahil sa kanyang pagpapailalim kay Satanas, tinuring niya bilang mura si Jesus. Mura dahil katumbas ng buhay ni Jesus tanging 30 pieces of silver lang. Ang taong nagmahal kay Judas, tinrato niya bilang mura. Ang taong lubos na nagturo ng kabutihan, sinuklian niya ng di maganda. At baka tignan din natin ang kwento ni Jesus, ang kwento na tunay na may kwenta. Jesus is about to fulfill the plan of salvation. May kwenta dahil lagi niyang tinitignan para maibalik tayo sa ating nawalay na relasyon sa Diyos, bunga ng kasalanan. Relasyon na nawala dahil sa ating mga kamalian at pagkakasala. Jesus is an opportunity maker. He does everything to give us a chance to be reconciled to God. And this opportunity that He made is called the plan of salvation. Kaya bilang bayang ginigiliw at minamahal ng Diyos, paalala yan sa ating lahat, ang kwento ng ating buhay may kwenta. Paano nagkakaroon ng kwenta ang kwento ng ating buhay? Unang-una, kapag kang nakikita, potang mayayakit, masabal para king balang metung. Ing kekatamung bie, magi yang makabaldugan, istung ing mayayakit, bie magkalub, bie lulugud alang kasimpara. Ing kekatamung bie, mas maging makabaldugan ya, istung ing lawe tamu, e mu pansarili, nune para ya naman karing kapara tamung tau. We can also make an opportunity for our brethren, an opportunity for them to become better individuals, an opportunity for each other to remind us of our worth, and lastly, to give them the best chance na sila man may pag-asa pang magbago. At ang pagbabagong yon, bunga ng kwento ng Diyos. Kwento na punong-puno ng pagmamahal. Kwento na may kwenta. And as we end our reflection for this evening, let us end with that particular idea na lagi rin nating naririnig starting Monday, yesterday, and today. The sign of time. Di ba laging naririnig, "And it was evening"? It was evening. The betrayal of Judas happened in the evening. Milyari ya king bengi, makasalikut, salasalikut, at anti ya mung bangkeng mikukutkut pauli ning kasalanan. Kaniting katlung aldo ning kekatang pamigunam, let us end this evening with the assurance of God's love. He loves us so much, kaya ang ating kwento may kwenta. Ang ating kwento na may kwenta, punong-puno ng Diyos. And the night of betrayal becomes a night full of blessing, a night full of love, a night full of God. And going back with that idea, kwento na may kwenta, kwento na makwenta, it's up to you. It's up to you to choose which of which. But before you choose, please be reminded, God loves you dearly. God loves you so much. Let this love be enough for us to be converted and to be truly sorry of our sins. Amen. King lagyu ning keyang pamaylasa, manigapu tamu king Ginung Jesus, ban pakiramdaman ne ing kekatang panalangin, kabang atamung sasabi, ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Manalangin ka king Getsemani at mipawas daya para karing Kristianung daralan kasakitan. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dekapan da ka anting metung a kriminal para karing alang kasalanan, a mesukul at e midinan katuliran. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Biklat me ing pasbul ning paraiso king mayap a mapanako, para karing palpikasalang manigapu king kekang kapatawaran. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Dinaun me ing kaladua mu karing gamat nang Ibpa mu, para kaniting komunidad a manalig keka. Manalangin kami. Ganakan mu kami, Ginu, king kekang kayarian. Ngeni aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. King makapasubaling kayaduanan, ipanalangin tala ring kekatamung kapatad a meyangu na bie, lalung-lalu na retang mengamate pauli na ning COVID-19 virus, a mangailangan karing kekatamung panalangin. Ginung Jesus, bisa keng manatili siping mu at talakad lele ning kekang krus. Ituru mu keng mikatetagan, ban misan a aldo matanggap kami king kekang kayarian, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun kareng gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang isaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios, a maganakang Ibpa mi, tanggapan me sana iting ain a yayampang mi keka, at malugud mung ipagkalam ngening kareting banal a misteryo, pagmasusyan ming pamaylasa ning bugtung mung Anak, a pakiabutan mi ing grasyang daralan na. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus ing pasalamatan da ka king sablang penandit ampon numan karin. O Ibpa, alang anggang Dios a lubus mayupaya, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngening milalapit na la ring aldo ning makalunus nang pamaylasa at maligaya nang pangasubling mebie, gaganakan mi king kareti medaig ing katasan ampon kapaluluan ning matua ming kasalang, at kareti mu rin metupad ing misteryo ning pangakabus mi. King kapamilatan nang Kristo, ding sablang anghel sasamban da ing kamalan mu, at mitutula lang alang kapupusan arapan mu. Pagparalampu mi keka, ing bustan mung milauk king karela ing siwala mi, ngening mikakametung kami king tula, ngaming kakanta. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan matampa na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king kapulungan mu, ban keta manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king lagyu mu. Uli nita, o Ibpa, pagamu-amu mi, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganiaya ya, kinua ne ing tinape at pepasalamatan na ka ampon pinuri. Pirasu ne ing tinape, dinuang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at kanan ye, uling iti ya ing katawan ku a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pepasalamatan na ka at pinuri, dinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu ampon para karing sablang tau. Ban kanita, mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailas ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, at ing pamaitas na banua, at layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan me, pagamu-amu mi, ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, mikatmuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan apostol ampong maligaya mung martir, at ding sablang banal. Pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampong kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampong lugud ing banal a kapulungan mung kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning talasuyu mu i Francisco ing Papa mi, i Florentino ing Obispu mi, i Pasiano ing Obispu Emeritu mi, ding sablang obispo, pari, ampong diakono, at ning mabilug a kapulungan a gewa mung sariling keka. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Lunusan mu la mangatipunan ding sablang anak mu, nu la pa man makasaut. Ding kapatad ming meyaun na bie, at ding sablang keka mematula ampong memuna keti king yatu, malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga. King kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, O Dios, Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Mapamintu king amanu ning Talapangabus at inalkus ning banal nang turu, nga tamung mangangas midalit. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kami alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang pagsadyan ampon panayan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka antimurin. Kapatad, iyampang taya king metung at metung ing tanda ning pamakisut ampon kapayapan. Nyoring banal a kalam ning Dios para king banal a balayan na. Lumapit kayu ban tanggapan la, kambe ring kapurian ampon kapasalamatan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan nang Kristo. Amen. Paganaka pu para king organisadung pamakinabang. Ing pari o reng AMDC ing lumapit kekatamu, inya manatili tamu pu kareng pwestu tamu. Para karetang makasadyang tanggap king banal a pamakinabang, manatili tamung makatalakad at yatyat la reng gamat o palad. Para karetang e tanggap, malyari ta pung lukluk o siklaud king panalangin. Ala na pung magsalita kabang makinabang. Manalangin tamu. O lubus mayupayang Dios, ing Eukaristia papasyag na ing kamatayan ning kekang Anak. Palabungan mu sana ing kekaming kasalpantayanan king magligtas nang upaya, at pasiknangan mu sana ing kekeng kapanaligan king bie a ipangaku na. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu para karing kapabaluan. Ing schedule na pu ning kekatamung Sacred Paschal Triduum. Magumpisa pu bukas, April 1, Maundy Thursday, 5:30 PM, Evening Mass of the Lord's Supper. And please note, strictly, there will be no Visita Iglesia. Meron lang pong 30 minutes silent adoration, and then the church will be closed. April 2, Good Friday, 3 PM, commemoration of the Passion and Death of the Lord. Note, no Good Friday procession. April 3, Holy Saturday, 7 PM Easter Vigil. In-advance po natin ng isang oras, 7 PM instead of 8 PM sa original schedule because of the curfew. Note, please bring your own candle with paper drip catcher o pansalud. Office holiday. Administrative and pastoral ministerial offices on April 1, Maundy Thursday, are only from 8 AM to 12 noon. And there will be no office hours on April 2, Good Friday. The offices will resume on April 3, 2021, Black Saturday. Then fundraising sale at the patio. We have a little fundraising sale at the patio. Please check our kakanin and other merchandise for sale to help raise funds for our parish. Maraming salamat po to those who already responded and those who continue to respond to our appeal for parish support. May God reward you a hundredfold. Talakad ko pu. Kaluguran kung kapatad, mitipun tamu ngeni ban mawad king lunus ampon sikanan king Dios a Ibpa tamu. E mu ban ipakit ing pamagpenitensya, nune ban makapanagkat tamu karing sablang bininyagan kaniting panaun ning Kuaresma ampon banal a paruminggu. Ing tune diwa na niting dapat, ban atuklasan da king ing Dios makasadya ya at manaya karing anak nang ginulut keya. Siklaud tamu pu. Kapatad, sisian tala ring kasalanan tamu at ipanalangin taya ing metung at metung kekatamu, ban kumayap tamu, ba tamu maging karapat-dapat king pakalulu ning Dios. Uli ning kasalanan ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning kalapastanganan a babie ku king Dios. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning e ku pamakiramdam king amanu ning Dios. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning matamad ku king pamanalangin. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning ginamit ke ing lagyu ning Dios king matsura at marok a salita. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning e ku sinimba karing aldo Domingo at pangilinan. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning gewa ku lang dios-diosan ing pera, pibandian at upaya. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning e ku pamangalang karing matua at pengari ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning ketasan ku lub karing pengari at kapatad ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning pekipaten ke ing kapara kung tau. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli ning pamanyira ku king lagyu at dignidad ning kapara kung tau. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamanagkas ku at mangatsurang amanu, luluwal king asbuk ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning menako ku at kinua ing e naman kaku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamangurakut mi king gubyernu. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning kanakung pamagbisyu. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamaglaram ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning kinalat kung tsismis at kalaraman. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamagloko ku karing kaparang tau. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamamurait ku king obra at king gagawan ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pignasan ku ing pibandian ding aliwa. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pignasan ke ing itsura ning metung a babai. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pigisipanan keng marok ding aliwa. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning kasiran a gagawan ku king kapaligiran. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning pamanugse kung e ustu king basura. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning penasakit ke ing asawa at anak ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning megi kung iresponsable king pamilya ku. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning megi kung makasarili at sakim. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning e ku pamanyaup king taung mengailangan. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Uli na ning megi kung instrumento ning marok. Patawad ka pu, Ginu, patawad. Ngeni pu, aminan tala ding kasalanan tamu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad king gawa king mayap a sukat ku sanang dapat. Kasalanan ku, kasalanan ku mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilanman Virgen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Ginu mapamakalulu ya, lilinisan na la ring pusu tamu, at iyatad na katamu king kalayan, potang aminan tamu ing pamikasala tamu. Ipanigapu tamu ing patawaran na katamu, at pakayapan ding sugat a pepasari ding kasalanan tamu. Ipagkalam me kekami ing grasya ning tune kapanisyan. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Patawaran mu la ring alipan mu, at kalagan mu la king utang ning kasalanan. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Patawaran mu la ring anak mu a mamamin karing kasalanan da, at ibalik mu la king ganap a pamakiagum king banal a kapulungan mu. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Ibayu me ing ligaya ning binyag karetang mekabating kaniti king kapamilatan ning pamikasala. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Pabalalausnan mu la king altar mu at ibayu mu la ring pilubluban da, kambe ning kapanayan king alang anggang ligaya. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Papanatilian mu lang tapat king sakramentu mu, at e kakawang king kasuyuan mu. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Ibayu me ing lugud karing pusu ra, at patutuanan da sana iti king aldo-aldo rang pamibiebie. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Papanatilian mu lang mapamintu karing kautusan mu, at kambilan mu busal da ing kalam ning alang anggang bie. Ipanigapu mi keka, pakiramdaman mu kami. Talakad ta pu. Ing Dios Ibpa ring pakalulu, king kapamilatan ning kamatayan ampon pangasubli nang mebie ning Anak mu, sinut ne ing yatu king sarili na, at tinubud ne ing Banal a Espiritu kekatamu para king pangapatawad ding kasalanan. King kapamilatan ning kasuyuan ning banal a kapulungan, ing Dios pagkalam na sana ing kapatawaran ampon kapayapan, at aku patawaran da ko kareng kasalanan yu, king lagyu ning Ibpa, at ning Anak, ampon ning Banal a Espiritu. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Ituko yu ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios tairan na la sana ring pusu yu king dalan ning lugud na, at katmuan na kayu king kapibabatan kawangis ning kang Kristo. Amen. Pagkalaman na kayu sanang sikanan lumakad king panibayung bie, at apamatulan ye king sablang bage. Amen. Kambe na pung Apung Noli, bendisyunan da kayu, at bendisyunan na kayu ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Maging mapamakalulu kayu, antimo nung makananu yang mapamakalulu ing Ibpa yu. Salamat king Dios. Para apanatilian tamu ing istung laut king balang metung at metung, pakisabi mi pu, manatili tamu kareng pwestu at panayan tala ding usherettes. Ituru da pu kekatamu ing istung dalanan palual king kekatang pisamban. Paganaka mi pu na e la kakalingwan babaldug ding forms king kawon a makakabit lele da reng pasbul. Dakal a salamat pu.